Мӕздӕджы районы цалдӕр цӕрӕджы дистанцион хуызы цӕстфӕлдахджыты ахӕсты кӕй бахаудысты, уый фӕдыл тӕрхондонмӕ ӕрвыст ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Гуырысхо кӕнынц 41-аздзыд Тюмени цӕрӕгыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъонхалӕг ӕбӕрӕг номыртӕм дзырдта чырӕ телефонӕй, йӕхи-иу бацамыдта, куыд хи хӕстӕг, афтӕ. Йӕ хъусынгӕнинаджы-иу фӕхабар кодта, цавӕрдӕр бӕллӕхы кӕй бахауд, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ-иу ногӕй ӕрбадзырдта уыцы адӕймагмӕ ӕндӕр номыртӕй. Йӕхи сын-иу бацамыдта куыд пъӕлицӕйы кӕнӕ прокуратурӕйы кусӕг. Зӕрдӕ-иу сын бавӕрдта, се хцайы руаджы баххуыс кӕнын кӕй ис, уымӕй. Афтӕ-иу 500 000 сомӕй 155 000 сомы онг расайдта цӕрджытӕй. Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг пъӕлицӕйӕгтӕ сбӕрӕг кодтой, банчы картӕтӕй адӕм цы хыгъдтӕм ӕрвыстой се хца, уый. Закъонхалӕджы уайтагъд ӕрцахстой. Пъӕлицӕйӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕдӕппӕтӕй ахӕм хуызы адӕмӕй расайдта 700 000 сомы. Ныридӕгӕн сгарӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ фесты. Уголовон хъуыддаг 159 статьямӕ гӕсгӕ бафыста прокуратурӕ. Хъуыддаг арвыстой тӕрхондонмӕ.